إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Tou grander, tou eloz zis pou Allah. Avek Allah ki nou demann ed, sekour, pardon. Antan ki enn momin, nou krwar avek konviksion ki Allah sel ki merit ladorasion, e se Allah sel ki sibvenir tou bann kiksoz ki enn imin bizin lor dunia. Donk, li pena okenn asosie, li inik, e nou bizin ador li ziska nou dernie zour lor later. Mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so dernie mesaze, li so esklav, li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, kan li averti, kan li donn enn nouvel, kan li donn enn prediksion, Allah Taala dir dan Quran, "وما ينطق عن الهوى." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam napa koz par so prop pasion. "إن هو إلا وحي يوحى." Ce n'est que inspirasion ki Allah Taala met dan li, li dir, li averti, li donn prediksion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone dan signifikasion enn hadith: Lafin dimond pa pou arive osi lontan ki يتقارب الزمان. Kayamat pa pou arive osi lontan ki to pa trouv to temwin devan twa rakoursi dan bann lane, rakoursi dan bann mwa, rakoursi dan bann semenn, rakoursi dan bann zour, rakoursi dan bann lertan. Enn prediksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, to kone kayamat pre. Lafin dimond pre. Vedir to limit ki pou viv lor later, pre pou arive. Si to ti ena plan, gro, gro plan lor dunia, met enn pwin interogasion laba. Pa sir si pou resi. Si to pa ankor lir Quran, bouz lekor, al rode, al gete kouma pou lir Quran. Si to pa ankor konpran ki apel fer namaz obligatwar lor twa sink fwa par zour, bouze al aprann. Parski lane, mwa, semenn, zour, pe al tro vit. Si, antan ki enn intelizan, ki to kone kouma gagn kas, me selman to pa pe realize ki zour pe al vit, li grav. Enn rapel. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone. Li dir, azordi pou pli pir ki yer. Lane 2025 pou pli problem, difikilte, taklif ki lane 2024. Ki nou pe temwagne depi Zanvie pe vini, nou ariv dan lafin Septanm. Lalis si ti ena pou tire tro long. Si ou pa pe reflesi kiksoz ki pe arive devan ou, me savedir ou leker inn nwaye dan lot kiksoz. Ladrog ki ravaz pe fer? Ladrog, ki problem pe amenn dan selil familial, kot pe fer madam plore, pe fer mama plore, zanfan pe vinn inosan? Pa bizin koze tro boukou. Tou bann ki pe vini pe dir sa mem. Problem ladrog pe amenn vol. Problem ladrog pe amenn touy dimoun. Problem ankor la. Kot sa moralite insan la finn ale? Kouma mo gagn lager, otan mo rant dan mo loto oubien dan mo lakaz, mo ris enn bout feray, mo vini. Sam. Sa nivo la. Me si ti dir gouvernman sanz pinision, met bann sanksion, dir, "Ok, si to touye, mo touy twa parey, mo pandi twa." Lerla lor Facebook pou trouv comment, e pena pitie sa gouvernman la. Ayo, lapenn kapital, pandi dimoun. Ayo, tro sever sa, tro sever. Selman to kapav rant dan to lakaz. To kapav tir bout zouti dan to loto, to trans dimoun la. Sa nala ki arive sa. Ki lalwa sa? Barbar, moral dimoun kot inn ale? E li pou pli pir, en? Zordi zour, to per pou marse lor lari, oubien si to hak kan to pe roule dan loto, to pe roule, to sime, to priorite, to bizin dir, "Ale bay, pa gagn enn zouti ar ou." Nou pe koz sab, aster vinn revolver. Ki li swa revolver an plastik oubien an bi, whatever. To mars ar revolver. Ki problem ou le? Pa pli tar ki yer, yer aswar, enn pieton fatal, Sainte-Croix mo krwar. Toulezour pe tande, toulezour pe tann ki kiksoz. Dimoun pe gagn moral, ki kiksoz ou pe tande? Zis problem. Abe sa bann problem ki ou pe tande, vol, viol, foul play. Enn infirmie, ki inn fer? Tann dir lekor inn dekonpoze, vire tourne pou tann zis problem. Ou pa tir leson? Moral la kote? Ki bizin met aparet divan nou pou nou dir non, aster inn ariv ler, aster mo pran konsians. Kan ou trouv, nou dir, souvan tann dir, pei va mal. Pei la tase. Ki swa ou met lor rezim, seki inn pase dan lepase, oubien nouvo rezim, se pa sa ki tien. Kan ou trouv tou sa problem ki arive la, li retourn dorizinn a enn kiksoz ki tre inportan. E samem ki nou mansione dan Khutbatul Haja, e bann ki ena iman, ena lakrint pou Allah. Kan to ena febles dan to lafwa, dan to iman, dan to lakrint pou Allah, kan to pa per Allah, to pou ris zouti, to pou tranpe dan ladrog, to pou ris revolver, to pa pou ena okenn santiman moral ki kan to pe roule lor larout, mem met speed camera, mem met permi a pwin, si nou redir ankor, bay selwi ki ansarz konsernan transpor, pran sa an konsiderasion, mo frer. Bizin pa met bann slogan, fer laservel dimoun konpran ki to bizin respekte e ena moral to prosin. Kan to konn respekte e ena moral pou to prosin, lerla ki aksidan pou diminie. Pa kan met boukou speed limit, pa kan boukou met kamera ki pou, non, fos tousala. Sanz mantalite dimoun. Gete kouma pou travay, investi. Deza deklarasion tou pe monte, pe vini, oh galbala. Abe investi dan form moral, dan sanz dimoun so personalite oubien so idantite, kouma bizin roule lor larout. Lerla petet, par sa, aksidan kapav diminie. Me problem la pou ena mem. Ena lakrint. Kone ki enn zour to ena pou al rann kont. Kone ki to lexistans lor later, li pa enn vorien. Ena enn lobzektif to lor later. Ena enn bi to lor later. Ena enn bi to marye. Ena enn bi ki to travay. Pou tou kiksoz dounia, to konn bi la, to konn lobzektif. Me pou ador Allah, pou ena iman, pou per ki enn zour to ena pou al reprezante devan Allah subhanahu wa ta'ala, sa per la kot ale? Kas somey, reflesi, asize enn tipe, kit sa dounia la, dir mo lobzektif lor later, kifer? Kifer mo lor later? Kifer mo bizin ador Allah? Pou ramas kas? Mo lobzektif lor later pou ramas kas? Sa parmi bann pwin inportan ki enn dimoun li bizin met devan li, poz limem kestion, ki kantite poursantaz de lakrint pou Allah, pou Bondie mo ena? Lerla, kouma mo gagn problem, mo pou fer premie gerie, enn gran gerie, se pa enn ki tir zouti, tir revolver, vini trans li, non. Nou, souvan defwa nou tann dir regleman de kont. Regle to prop kont, ki to al regle problem dimoun so kont. To al ris feray, kan to kone to ena pou al prezante devan Allah, kan to ena lakrint dan twa pou Allah, me to pa pou oze fer sa. To al tir lavi dimoun, to al trans dimoun, to tir revolver, to fini fami dimoun avek ladrog, me to konsians kisannla ki ena aval li? Si lisien ena konsians ki kan so met pe donn li manze, enn zour, de zour, trwa zour, le katriem zour, li bouz so lake, li vini, li zap de kout, "Met, donn mwa manze." Li rekonet. Me antan ki enn imin, ki rekonesans to ena vizavi tomem? Bondie inn donn twa lavi, inn donn twa lenerzi, inn donn twa zorey, inn donn twa lizie, inn donn twa tou. Kouma mo remersie li? Omwin pou ena lakrint pou li. Pou etabli enn namaz dan lavi, ki omwin sa pou fer mwa res lwin avek bann kiksoz malprop. Deziem kiksoz, kan nou dir pei pe tase, problem partou, krim, vol, sab, revolver, e li pou kontign anpire. Ki bann rezon? Se ki ou trouv dimoun, li mank ledikasion moral ek spiritiel. Kan nou pe dir li mank ledikasion moral ek spiritiel, li al lekol, bien bon, pou li form so personalite. E dan lekol, nou gagn lokazion pou aprann bann kiksoz moral. Me ou kone kot li vini, kot problem la, ser frer e ser, se ki si paran la pena letan pou li fer kiksoz ki pozitif dan so lakaz, kot la so prop zanfan pe kopie, pe aprann lor li, me mama, papa, toulede travay. Avek ki ou panse ou zanfan pou aprann? Solution ye hai, bhai sahab, portab hai. Lakoz sa ki li fer so portab vinn so best friend. Li fer so portab vinn so best companion. Ziska ki nivo ki si mama ou papa inn dir li, to kone kan to fini bengne, ramas to serviet. To kone kan to rantre, met to soulie dan kwin. Pe disiplinn zanfan la, ki li fer? Li rant lor, aster nou pena zis Mufti Google aster. Nou ena Mufti AI, Mufti ChatGPT aster. Li rant lor ChatGPT, li gete, "E, mo mama tel zafer." E ChatGPT, li bliye kisannla ki feed li, nouri li bann done. Li pe panse enn alien ki pe reponn li. Pa alien sa. Insan kouma tomem ki donn li sa data la, ki li pe reponn twa. Alor zanfan la, boukou zanfan de nos jours, li inflianse par sa. Abe, fotif la retourn lor paran. Fotif la, se kwa? Mama, papa, si li pa pe desarz responsabilite, li pena letan pou koz avek so zanfan. E, zanfan la sinp. Mo res mo portab dan kwin. Ou pe panse ou pe gagn rahat? Ou pe panse ki zanfan la trankil dan so kwin? Kan li dan so kwin la, ou kone ki kantite problem pe deroule dan so latet la? Pa ankor trouv li. Pa ankor temwagn problem ki ena ladan. Lakoz sa ki ou trouv de nos jours, bann ki pe leve, Ki Allah gid nou tou, zot leve, pe grandi dan enn sosiete, pena okenn respe, pena okenn moral, pena. Kot inn ale tousala, inn aval li. Pena respe paran, pena respe gran dimoun, pena respe vwazin, pena respe dan enn sosiete. Mo problem, mo'nn gord mo loto la divan mo laport la. Gete kouma to pou pase twa. Vwala, se sa tip de mantalite la ki pe grandi. Me kan piti la inn trouv sa, li toultan pe ris feray. Me dan so lepok, li pa pou ris feray, li ris enn revolver, li vini. Sa tip la ki nou sosiete pe grandi. E nou pe oule trouv pozitif. Nou pe oule ena sanzman. Si sak fami amenn sanzman dan so prop selil familial, petet, inshallah, sosiete oubien basti kot pe viv la pou kapav sorti pli korek, pli pozitif. E lezot kiksoz ki amenn ver dekadans dan lasosiete, ot ke, nou dir, mank iman, pena ase iman, lafwa. Kan nou dir mank ledikasion moral ek respe spiritiel, kiksoz ankor ki pe amenn ver dekadans, nou kapav azout sa ladan, se materialism. Tou kiksoz i vinn materyel aster. Tou kiksoz i vinn materyel. E Koran re-rapel nou ankor, ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. E Koran re-rapel nou ankor, وتحبون المال حبا جما. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rapel nou ankor, إن لكل أمة فتنة. Pou sak zenerasion finn ena fitna, tantasion, li devie twa. E tantasion mo ummat, al-mal, kas. Nou deza explike lor la. Sitan dimoun vinn materyel, an pansan ki se kas ki pou amenn happiness, se kas ki pou donn mwa lotorite, se kas ki pou fer dimoun respekte mwa, ser frer e ser, ou dan lerer. Ou dan erer si ou panse kas pou fer tousala. Me par kont, lasirans ki nou kapav dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Nou rezim sa premie khoutba la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki tourn ledo, pa pran kont, neglizans, pares, lese ale, wa, be Allah Ghafourur Rahim li. Fim 3 er tan, foutbol 90 minit, tousala to kapav gete. Souvan mo donn sa lexanp la, parski dimoun dan sa vag la pe ale. Pou asize pou lir Koran, pou minit, problem. Allah Ta'ala dir, selwi ki tourn ledo avek mo panse, mo namaz, mo Koran, mo zikar, mo lobeisans, mo respekte vwazin, lasosiete, mo labiyman, an dot mo, tou saki apel lobeisans Allah. Si to tourn ledo avek sa, ki vedir tourn ledo? Pa dir tourn ledo koumsa. Vedir to pa exekit lord la. To kone ki namaz sink fwa, namaz faraz, to pa fer li. To kone ki antan enn madam, to bizin kouver to lekor, to pa kouver. To kone ki Allah Ta'ala inn donn twa enn zanfan kom kado, to pa edik li ledikasion islamik. To kone ki to pe fer ditor to vwazin par met difikilte dan ninport ki lexanp, to pa pe realiz sa, apel dezobeir Allah. Ki Allah fer la la? Ki li donn twa? Ki li dir twa? Li dir, ومن أعرض عن ذكري فإن له, sertennman ena pou li, ki pa fer namaz, ki pa kouver so lekor, ki pa donn ledikasion islamik so zanfan, ki negliz lalwa Allah, ki pa pran kont lalwa Allah. فإن له معيشة ضنكا. To lavi pou dan pins. To lavi pou dan problem. To lavi pou dan BEZ. Ki to pe atann? Kas? Ki to pe atann? To frot ar gouvernman, twa? Ki to pe atann? To pa pe exekit lord Allah. Retourn ver Allah. Rod solision ek Allah. Kan to sosiete pe ranpli ar problem, ladrog, vol, talak, et cetera, ki ou pe atann? Benediksion tom dan basti la, dan landrwa la? Me vire tourne, ou tann kout bal isi, ou tann kout sab laba, ou tann senn piti la rant dan ladrog, ou tann tifi la inn sove avek intel, samem ki ou pou tande. فإن له معيشة ضنكا. Ena pou selwi ki neglizan dan lord, exekit lord Allah, enn lavi mizerab, dan pins, problem. Konpran sa, ser frer e ser. Kouma eski, a ki nivo ki pou bes konpreansion, pou bes langaz, pou fer dimoun konpran ki bizin retourn ver Allah, konpran ki bizin retourn ver Koran e Hadith, konpran ki bizin fer namaz dan lavi, konpran ki ou bizin ena respe pou ou paran, wa bil walidayni ihsana. Tousala amenn pozitif dan ou lavi, dan ou karyer, dan kiksoz ki ou ena. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Zour apre zour, nou trouv problem, sitiasion pli deteriore. Parmi bann kiksoz ki nou finn mansione, ki nou bizin reviz sakenn parmi nou, se ki poz momem kestion: eski mo ena sifizaman iman, lafwa, lakrint pou Allah? Mo per Allah? An dot mo, per Allah pa ve dir, "Ah, yo, mo sove", non. Eski mo exekit lord Allah dan mo lavi? Mo onor lalwa Allah? Mo donn sa kom priyorite dan mo lavi oubien non? Eski mo ena sifizaman ledikasion ki pou form mo nivo moral, pou mo respe mo paran, pou mo respe mo prosin, pou mo respe mo vwazin? Eski mo aplik dan mwa spiritialite, mo ena letan pou asize, pou reflesi, ki mo pe fer dan mo lavi? Ki'nn ariv 40 an, ki mo'nn fer? Lot kiksoz ki amenn problem dan nou sosiete, se ki ou trouv materialism. Tou dimoun konn zis travay. Moral inn anleve, respe inn anleve, spiritialite inn anleve. Kot la, sa kiksoz ki gramatin tanto dimoun galoup deryer li an pansan ki sa ki amenn loner, lotorite, et cetera, materyel. Lerla ou trouv dimoun, li mank solidarite familial. Vedir, kan ou trouv ena enn problem dan fami, ena kat frer, sink frer, kouma ena enn problem ladan, e les sa debrouy so problem ta, inn rode ar so lame. Zordi zour li koumsa. Kan ou get lepok lontan, li ti diferan. Si ena enn gran dimoun dan lafami la, pou amenn problem la, pou demann konsey gran dimoun la. Zordi zour, non, kouma nou finn atir latansion, non sinpleman nou ena Mufti Google, me nou ena osi Mufti AI oubien GPT. De nos jours, sa zamana la ki koumsa. Kan pena sa kiksoz konsolid solidarite ant fami, fami, sakenn tir so kote, lerla mem ki ou trouv, ki ariv zanfan la fer. Ou trouv linflians rezo sosio, ou trouv linflians media, kouma li ete. Kot ti ena lontan, ti enn kout bal, ti enn sab. Me nek get enn kout, tou bann fim ki pe deroule, tou bann seri ki pe deroule lor Netflix, tou bann fim ki ena, ki pe montre dan fim la? Sa mem poz ou kestion la. Ou trouve pe montre kouma kokin, ou pe trouve kouma pe montre kouma dezobeir paran, sove ar garson la oubien sove ar tifi la. Li pe donn lespri dimoun kouma pou viv dan problem. Kokin, viol, ladrog, et cetera. Linflians rezo sosio. Enn lot problem, katastrof. E sannla pena pou swiv kour, pena pou al lekol, li zis avek ou gramatin tanto. Ou trouv garson la pe swiv bann star, ou trouv tifi la pe swiv bann selebrite. San ki dir li sa, hein? Li trouv sa model la dan li, li pran li. Me zame li trouv lansegnman Koran, lansegnman Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inflians li. Nou redir ankor, problem la, li dir li vinn dan leker. Leker la inn nwarsi ar pese, ar dezobeisans, ki parol Koran, parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pena lefe. E ladan, pourtan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Al-mar'u ala dini khalilihi, falyanzur man yukhalil." Enn dimoun, li lor linflians seki li frekante. Si to pe frekant to kamarad dan travay ki ena tel, tel manier, san okenn dout, li pou detin lor twa. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Falyanzur," ki to gete, pran prekosion. "Man yukhalil," kisannla ki to frekante. Bann paran ki ena zanfan, atansion, ou panse, ou dir, "Ok, mo met li dan lekol, li pe al tel leson, mo donn li portab." Non, li devwar lor ou pou ou kone ki ou tifi, ki ou garson pe frekante, kisannla ki li pe frekante. Sinon, enn bon zour, ki arive? Ou tann dir tifi la inn disparet. Kot inn ale? Inn al kot so kopin. Me kouma to inn al kot kopin? Ah be, mo'nn aprann dan tel seri. E atansion, 18 an mo ena, to pa gagn drwa vinn tir mwa dan lakaz la. Mo vinn met enn depozision lapolis tou. Linflians rezo sosio. Ou pe panse, ou pa ankor trouv problem la. Ou pe panse, ou donn zanfan la enn portab, enn tablet, zis pou gagn rahat, ser frer e ser, realiz sa, sa fraka ki sa portab la fer a enn zanfan. Si gran dimoun pa pe kapav trap sa portab la bien, lame pe koupe, ou donn enn zanfan enn kouto ki ou dir li, non, be tala servi li bien, be res atann. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.